Haike belai kewan ma singsa Kanchanjanga Express Agartala ni simi Sealdah station in Kolkata West Bengal aro thang tongmani jorao West Bengal ni no New Jalpaiguri wo kaisa kotor ma kha train lahar pati kha haike koktomani bisingti semenka a jagao accident ngmani karon ga kai Kanchanjanga Express ni uklugo kaisa belai ke speed ke phayei maltla jane train thutai ri phakya haike amani yagulo tin ta buki nosto khlairi kha tabok jang video khai tongmani jorani motenga ke a jagao borok thimani mari 9 jon thikya haike koktomani bisingtui sawi mangka a jagao thangnani bo fire service rok tai kwbangma ambulance rok thangnani bo belai khe lama besep tai a jagani accident engjak je dukhumanjak borok rokno amarokno nainani bagui agani gini je madrasa hairok tongma jaga rokno help center emergency ni bagui karijaka hane chung koktomani bisingtui sawi mangka haike jo accident ngi tongmani train lamani jaga no amono fla ke sap khlanyani bagui chai toklai tonglayo je injured je dukhumanjak rokno bo fla kai nainani bagui chai toklai tonglayo tamani bagui o lama no fla kai sap khlanyani bagui chai toklai tonglai ka omo simino kaisa lama je north east by ayang north india mainland india no je connection khlaimani haike tabuk sukjora sung saimaka je a jaga dukhumanai rok 7 jon hne haike Agartala ni se thangong ke a jaga wo or kwbangma Tripura ni borok bo tongoi manu haike a jaga je rescue team rok tabu bo rutoklai tonglayo je dukhumanjak rokno je langma chojak rokno tabu bo confirm ke saimia ko amsungno borok thikya amsungno borok dukhumanga hnei teibo ongmano tamani himale je o accident ngmani jaga wo thangnani bagui rescue team rok thangnani bagui fire service rok ambulance rok thangnani bagui belai khe lama chikontete chini yang kamirongni lama haino a jaga bo amoni bagui belai khe tabuk suk jora a jaga wo je borok rok busuk thikya busuk injured kha kaham ke confirm bai tiklai malaya ko belai khe kirima singsa ke amo tini accident kha Kanchanjanga Express Agartala ni simi Sealdah in Kolkata West Bengal thangi tongmani lama New Jalpaiguri wo accident kaisa kotor makhai engkha haike rail department nok omono inquiry khai tongo technical problem ni bagi da na manual problem ni bagi hinai haike omo sanan thake technical problem phana ngmanu belai ke kirma sijake accident engkha o jago je jo Kanchanjanga ni buki tongmani je bororo kajak amo waisabanyo hopre jagai khitar jagai thangbai kya haike o lama no tabu sab khalanyani bagui chai toklai tonglayo tamni himble o lama tuini je north east ni je connection je train bai thang phailai su khaimani je mani rok tuni lemani amo kaisa no lama o lama dakti sab khaji anga ka chini north east o mani sokpai angman hake belai khene kirma singsa tinin video amsung nongkha noro video no sajak like khlaidi ta channel no subscribe khaji bell icon click khaji je pura ang video upload khayo nong noro notification sokonyani bagui ta comment khlaisadi nongni bukhani mote je kok tongmani hake baksa buksu sungi mana jaga Tiprasa tong kre hinai haipeno jeng sawi meya jaga Tiprasa tong kre koktomani bisingte amuk kuno sawi meya amsungno tini video hamba